takhassusaatiji ɗuuɗuɗi, himo jogii doctorat, himo jogii master kadi e fannuuji goɗɗi goo. Mo jogii diplômeji ka ilmul qiraat, hoore ko o addori kon no fanɗi e yahuɓe, e sukaaɓe men ɓe yahuɓe janngoyi, artidi e nden hoore ganndal heewnde, hoore heewnde ganndal wa makko. Oo ɗoo fijoyaali few. Ko jon ganndal. Ɗon anndi buy ari ɗon jogii doctorat. Ɓeɗen jogiiɓe doctoratji ɓen, ɓeɗen anndindiri. Wa laysa kullu doctorat ka doctorat. Ɓe wi, "Wa kam tayrin yatiru wala ka bazin." Ɓe wi colli ɗin, ɗi fow ɗi wiiray, kono naa fow wayi wa segeleeje ɗen. Hein? "Wa kam tayrin yatiru wala ka bazin." Buy no jogii ɗoo doctoratji, yani, so on ti jokki manhaji on, o winndi, o taƴƴiɗaa, o tokkiɗaa, o heɓay doctorat. Kono, e jogiiɓe hara titre on, e ko on tigi mari kon ka ganndal, hara naa ɗuma titre on hara no yaadi. Kufune on e hoore nden hara no nanondiri. Wonaa buy. Wonaa buy. Oo ɗoo non, titre makko on, doctorat on, e ko woni ka hoore makko kon no yaadi. Ko suka jogiiɗo ganndal moƴƴi, moƴƴi. Ko moni wolande ko fii ɓe sukaaɓe. Fii ɓe sukaaɓe. Si ko ka informatique yaaruɗaa, a taway himo yeeso maa. Si ko e fannuuji goɗɗi goo gannde kese ɗen, a taway himo yeeso ton. Sa arii, si ko ka ilmul qiraat, si ko ka riwayat, si ko ɗum, a tawa himo ton. Ka haala lugal arabiya kan, ko ɗum takhassus makko. O jeyaa e takhassus makko on, tafsir, ilmu tafsir, e ilmu al lisaniyat. Ko jon ganndal moolanaaɗo, himo arti ko neeɓaali, himo hoɗi gaɗa ɗo, yaata yaa ɗo. Inchallah, en ndaaray no waɗiren sukaaɓe waɗa istifaada e makko. No anndaaka taw neeɓaali ko Sudan o janngi. Hono gere on lancini ɓe toon shadara madara. Haray, inchallah, ko musiɗɗo meɗen. Kadi ko mo telimile, ten no kadi jaka na wuttugol tambin on tun waawi. Haray ko teddungal moɗon. Jooni non kanko emo jogii taalibaaɓe to kadi o yeetanooki ɓe o tultay, o yaha o kipana en ɓen ton. Haray ko teddungal mon. So on yi'ii mo, gasa o aray ɗo wonde o julna en ɗo, inchallah, so on yi'ii mo haray. Hay so waɗa kufune, kono anndon ɗo hoore nde no heewi tew. Tew non. Jazakumullah khairan. Tafaddal ya docteur. Inchallah. Ɓen ko telimile, telimile, na wuttugol tambin tun waawi. تفضل، أنا ممكن تذهب. بعدين سأعطيك الكلام بعد، فيما بعد. Jooni, nde on tuma te waɗa e konngol, inchallah. Ara e julne ɗon ñande ko, inchallah. Numéro ma. Wallahi, hara sukaaɓe men ɓen yahunooɓe janngugol ɓen fof, ma faalaaɓe yaade janngugol fof, ko wayno wa o. Harayno, machallah, tabarakallah. Ko Docteur Aboubacry. Naam. Tawa han to numéro makko on gasa ñande goo o ara ɗo waɗa kanko tigi darso on ɗo. Kono miɗo huli taw waɗa darso on ɗo o hetta on. O hetta ene e jooni hay mawɓe hay si ɓe seenaaki jooni ɓe pay kon tun ara. Inchallah, jazakumullah khair. طيب، نراك على خير إن شاء الله. شكرا. شاكرين مقدرين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: قضاء رمضان. قضاء رمضان لا يجب على الفور، بل يجب وجوبا موسعا في أي وقت، وكذلك الكفارة. فقد صح عن عائشة رضي الله عنها أنها كانت تقضي ما عليها من رمضان في شعبان. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow. O juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, tabintina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo ɗo, yo Allah yurmen en yurmina mo, o addi ɗo ngal dambugal ɗo, qadaa'u Ramadaana, yoɓutugol suumayee. Si tawii suumayee tawii aaden e alhaali mo tawata o waawataa hoorugol fewndo ɗon. No waawi neɗɗo on, o wonataa hara alhaaliiji makko ɗin fow no feppi. Bee waɗa ɓuroo ƴoƴo, wonde ko cellal, wonde ko nawnaare, wonde ko o seteejo, wonde mo ka makko, wonde, wonde. Si tawii suumayee on arii tawdii mo e ko o waawataa hoorudugol e mun, imma seteyaagal maa nawnaare, maa si tawii ko sonnaajo on mo wondi e ƴiiƴan, imma jibingol maa ƴiiƴan fiilayeeru. Jooni non o, imo newnanaa yo taƴu. Jooni non haray ko honno o watta? Haray ko yo yoɓu. Mo ñawlike ko yo yoɓu. Haray no waɗɗii mo yoɓugol ɗen balɗe ɗe o ñawli e nder suumayee, maa ndun suumayeeru ndu o ñawli, si o ñawli ndu fow mayru. O wi'i ɗoo non, qadaa'u Ramadaana, yoɓugol suumayee. O wi'i qadaa'u Ramadaana, yoɓugol suumayee, woni ko ndu fow mayru, woni ko balɗe goo e nder mayru, laa yajibu alal fawri, waɗɗataako heɲa heɲa. Wi'ataake ɓorde ɲande ɗiɗi juldaandu ko on tigi fuɗɗo yoɓugol suumayee on. Maanaa on tigi ko o ɲawlornoo, hari ko o seteejo. E nder balɗe nay, ko o seteejo, o waawaali hoorude, o taƴi. Woni juldaandu yi'aama. Woni hande ko julde, nden ɲande kan hoorataake few, hoorugol ɲande julde no harmi. Kono yalli jon ɗee balɗe nay ɗe o ɲawlinoo, haray yo fuɗɗo bimbi julde. Ɗun woni alal fawru, haray heɲa heɲa, naa yo accu yeeso, naa yo saato. Oyni o wi'i yoɓugol suumayee no waawi saatineede. O wi'i, bal accu, yajibu, no waɗɗii yoɓugol ngol, wujuuban, waɗɗagol, muwassa'an, yaajinaangol, fi ayyi waqtin, kala woo e waqtu, ɗon e suumayee artude. On tigi no waawi saatinde. O acca haa juldaandu maaya, o yoɓa e sabordu donkin, maa o acca o yoɓa e donkin, maa e jombente, maa e sabordu paran, maa e paran, maa e min paran, maa e bapparan, maa e sabordu raajibi, maa e raajibi, maa e sabordu suumayee. Kono non e hoore on tigi heɓii no corfun no o yoɓira e nder ɗii ɗoo lebbi, wota o accu dey suumayee tawta kadi ko o ɲawlinoo kon e suumayee feƴƴunoo. Kono hakkunde ɗon e suumayee hewtude, imo ani, ɓoggol saanirgol ngol no juuti. Imo juutinana ɓoggol ngol, o yahay o ɲaama haa to o arta kadi. O wi'i, "Wa kadhalika al-kaffaratu." Ko non kadi mo kaffaara waɗɗii, wonaa ɗon e ɗon wi'etee yo waɗu kaffaara ɗon e ɗon. Kaffaara no waawi waɗɗaade mo o habbo, wono yaha neeɓa so waɗa kaffaara on. Woni non ko kaffaara warngo, ko kaffaara nanndingol e ɓeyngu mum, ko kaffaara woondoore, ko kaffaara tewagol taƴa suumayee, kaffaara o kaffaara, haray kañum kadi no on tigi no waawi saatinde. Kono non, fii en wi'ii no dagii ka o saatina, hollaa ko ɗum ɓuri moƴƴude. Ko ɓuri moƴƴude kon ko yo on tigi waɗu law. Ɓe inni, "Khayrul birri aajiluhu." Moƴƴere nden fow ko ɓuri moƴƴude ko ko waɗaa heɲa kon, ko ko hetti law. Ɓay enen en ɓindirtaake Allahu subhanahu wa ta'ala, na en gootun. Kono hay enen si goɗɗo no faala waɗande ma moƴƴere, sago ma na yo saatin haa. So o fodii ma waɗante moƴƴere, sago ma haray yo miijo tun ene wonno ko janngo, majji ko faɗɗi janngo, no gasa ko e ndu ɗoo lewru. Kono no newnaa, sabu honɗum? Faqad sahha, selli, an Aishata, itta e neene men Aisha wonde, annaha, no kanko, kanat, o woniino, taqdihi, mo yoɓa, ma alayha, ko fawii mo kon, ko waɗɗii mo kon, min Ramadana, immorde e lewru suumayee ndun, ko o waawaano hoorugol kon, tawa mo wonde ƴiiƴan fiilayeeru, maa hara ko o seteejo, o yoɓa ɗum fii Sha'bana, e sabordu suumayee. O saatina haa sabordu suumayee hewta si o yoɓoya. Ari e riwaaya goo ko sabu yanganagol Nelaaɗo, ko sabu ɗum o nennirayno. Oo ɗoo hadis, ko filliima ko Imam Muslim. ولم تكن تقضيه فورا عند قدرتها على القضاء. O laatanooki kanko neene men Aisha himo yoɓaynoo ko o ñawli kon e suumayee heña heña. Ɓorde ka o taaganaa ɗon yoɓugol. Ka, yani, ko heɓi possibilité ɗon tun, o yoɓa ɗon e ɗon. La. O taaganteno o heɓa possibilité, kono o acca ɗon. O saatina. Hay sabordu suumayee. O wi'i, والقضاء مثل الأداء، بمعنى أن من ترك أياما يقضيها دون أن يزيد عليها. O wi'i, yoɓugol ngol no wa'i wa tottugol ngol, maa no fota e tottugol ngol. Ko wi'etee tottugol, ko waɗugol dewal ngal fewndo waqtu maggal on ka happaa ɗon. Yoɓugol, ko waɗoygol ngal, kono hara zamanu ka ngal eɓɓananoo yo ngal waɗe ɗon, ɗon feƴƴi. O wi'i ko gootum, kono waɗirtaa non fewndo ka fewndinoo ɗon. Si a waawaali waɗde ɗon, si a faaloyaama yoɓude, ko non kadi waɗirtaa. Bi ma'ana, no faamorta non, أن من ترك أياما, wonde mo accii ñalormaaji e suumayee. O accii ɗi, o hooraali sabu nganto. يقضيها, o yoɓay ɗi, kono دون أن يزيد عليها, ko aldaa e ɓeydogol e hoore majji. Pénalité alaa ɗon. Bero kon tigi ñawli kon, ko ɗum o yoɓata. Ko ɗum o wi'i, القضاء مثل الأداء. Kono, ويفارق القضاء الأداء, yoɓugol ngol no sertoya e tottugol ngol, honto, في أنه لا يلزم فيه التتابع, wonde ka yoɓugol kañum waɗɗaaki ɗon jokkindirgol ngol, e hoore le ka tottugol no waɗɗino jokkindirgol. Hoorugol suumayee, ko yo a jokkindira, wi'ataa jooni mi hooray hannde, mi fowto balɗe tati, mi hooroya kadi ɗeya balɗe luttuɗe. Ko yo a jokkindira ka fuɗɗi haa ka ndu hatti, maadaama a heɓaali nganto ko taƴindirta. Amma yoɓoygol ɗen balɗe ɗe ñawliɗaa, taban ɗen balɗe ɗe ñawliɗaa ko no gasa ko jokkondirɗe. A nawnu e nder balɗe jowi, ɗen ɗon balɗe jowi non a waawaali ɗe hoorude. Ɗen ɗon ko jokkondirɗe. Kono si ɗa yoɓoyde ɗe, ko bee waɗa balɗe jowi jokkondirɗe, laa. Sella ka waɗa joorobiigal. Hoora hannde, fowto janngo, hoora faɗɗi janngo, fowto faɗɗiti janngo. Maa hoora hannde, fowto balɗe tati, hooroya kadi. Haa lima tun, ko فعدة من أيام أخر. Ko yo a limoy e balɗe goo ɗe wonaa suumayee, embere balɗe suumayee ɗe taƴunoɗaa ɗen. O wi'i, لقوله تعالى, لقول الله تعالى, sabu konngol Allah toowɗo on ka o wi'i, ومن كان مريضا, mo laatike himo nawni e suumayee, أو على سفر, maa hara himo e hoore seteyaagal e nder ñalormaaje suumayee ɗen, tawi o waawataa hoorude e nawnaare nden, maa hoorude e seteyaagal ngal, haray yo taƴu. So taƴii, فعدة, ko limoore yoɓoygol, من أيام أخر, ñalormaaji goo, si suumayee feƴƴi. Si ko nawnaare nun, suumayee feƴƴi, on tigi ndikki, o lima embere balɗe ɗe o ñawlinoo ɗen, o yoɓa beru ɗen, wi'aaka ɗo yo jokkindir ɗe. Ay, ومن كان مريضا, mo laatike hara himo nawni, أو مسافرا, maa ko o seteejo, فأفطر, o taƴi e suumayee on, فليصم, yo hooroy, عدة أيام, limoore ñalormaaji, أفطر فيها, ɗi o taƴunoo ɗin e suumayee embere ɗin, في أيام أخر, e ñalormaaji goo hara naa e nder suumayee on. متتابعات, متتابعات woni ko jokkondirɗi, أو غير متتابعات, maa hara ɗi jokkondiraa. Yo taw tun, si ko balɗe jowi o ñawlinoo, o yoɓoya balɗe jowi. Si ko 10, o yoɓa 10. Si ko ɗiɗi, o yoɓa ɗiɗi. فإن الله أطلق الصيام ولم يقيده. Allah werlitii korka kan ka yoɓugol, o tonngiraali ɗum wi'ugol ko yo jokkindire maa ko nii maa ko nii. O wi'i tun yo tigi hooru ñalormaaji goo. الأصل في المطلق أن يبقى على إطلاقه. Lasili on ko werlitaa kon ko yo heddo no werlitaa. Hein? Si min ni jooni, awa, arɗo ɗo wo mi jannginay mo. Ko mutlaq. Si goɗɗo aroy ɗo jooni o inni, "He, onon ɓe mara kufunaaji ɓen, ko ɗum addi on ɗo?" Ah, docteur maaki arɗo ɗo wo o janngina menen kadi. Ɓe wi'aano ɗon ko marɗo kufune wo. Ko ɗum woni ɓe wiyata al aslu fil mutlaq an yabqa ala itlaqihi. Jooni waɗi kufne, waɗa kufne, jogii deftere, jogaaki deftere, halas, woni arɗo ɗo wo. Idan Allah subhanahu wa ta'ala wi'i yo on tigi ko hooroygol ñalormaaji goo. وروى الدارقطني عن ابن عمر رضي الله عنهما. Imaamu Daaraqutni o filli, o itti Abdullah ibn Umar, Allah weltano mo kanko e ben makko e sahaaba ɓen fof wattida e maɓɓe kadi weltano en. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, في قضاء رمضان, fii yoɓugol suumayee, o maaki, إن شاء فرق وإن شاء تابع. Si mo faalaa yo taƴindir, o senindira, o hoora hannde, o acca janngo, o hooroya faɗɗi janngo. Si mo faalaa yo jokkindir. Kono hadiis on ko da'if, hadiis on ko lo'uɗo few non. Kono maanaa makko no selli. وإن أخر القضاء, si o nenni yoɓugol ngol, حتى دخل رمضان آخر, haa suumayee goɗɗo goo naati, tawtii mo ɗon, tawdii mo e ɗeya balɗe suumayee ɗe o ñawlinoo. صام رمضان الحاضر, o hoora e lewru suumayee arndu ndun, heyru ndun, tawndu mo ɗon ndun. ثم يقضي بعده, o refti o yoɓoya ɓaawo ndun ɗon lewru suumayee heyru tawndu mo, o yoɓa ما عليه ko fawii mo kon e nduya feƴƴinoondu, ولا فدية عليه, e sottitagol fawaaki mo. O wi'i kanko, سواء, foti non, كان التأخير, nennugol ngol laatinoke, لعذر, ko sabu nganto, أو لغير عذر, maa hara wonaa nganto. Foti o welsini tun, o salii yoɓude haa suumayee tawti nduya suumayeeru. Maa ko sabu nganto, o wi'i fow huunde fawaaki mo, ko yo yoɓu tun, o ñamminta. O wi'i, وهذا مذهب الأحناف والحسن البصري, ɗun ɗoo madhab Hanafiyankooɓe ɓen, Abu Hanifa e taalibaaɓe muuɗun, kañun Al-Hasan al-Basri من كبار التابعين. O wi'i, ووافق مالك والشافعي وأحمد وإسحاق والأحناف في أنه لا فدية عليه إذا كان التأخير بسبب العذر. Jooni, ko al-Ahnafa ɗoo wonde. ووافق مالك والشافعي وأحمد وإسحاق الأحناف في أنه لا فدية عليه إذا كان التأخير بسبب العذر. Jumhur en, ɗun woni Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad, e Imam Ishaq ibn Rahuya, ɓee ɗoo hiɓe tawti Hanafiyankooɓe ɓen wonde fawaaki on tigi si tawii o nennii yoɓugol suumayee haa suumayee tawtidii mo e ɗen balɗe ɗe o ñawlinoo ɗon, si tawii ko nganto. Nganto ngon jokkondiri ko wanno haa o ñawlii kon, iwaali, accitaali mo haa suumayee tawtoyii mo ɗon. So waawi hoorugol ndun arndu heyru, yo hooru ndu. So gayni, o yoɓoya ɗeya e suumayeeru hindu ndun, rowaniiru ndun, huunde fawaaki mo, ɓay ko nganto. Ɗon hiɓe tawti mo. Kono وخالفوهم, ɓe lunndii ɓe, kamɓe Imam Malik e Shafi'i e Ahmad e Ishaq, ɓe lunndii Hanafiyankooɓe ɓen, فيما إذا لم يكن له عذر في التأخير, si tawii laatanaaki o nennuɗo suumayee, yoɓugol suumayee haa suumayeeru goo tawti, si tawii o maraa nganto ngol nennugol ɗon, فقالوا, ɓe inni, عليه, no fawii mo, أن يصوم رمضان, nde hoorata suumayee, الحاضر, tawaaɗo on, fewndiiɗo on, ثم يقضي, refti o yoɓoya, ما عليه, ko fawinoo mo kon e nduya suumayeeru hindu, بعده, ɓaawo o gaynugol ndu heyru ɗoo, kono ويفدي, o sottitoo, عما فاته, sabu ko faatori mo kon, عن كل يوم, kala ñallal, مدا, muddohun, من طعام, immorde e ñaametee. O wi'i, kanko, وليس لهم, laatanaaki ɓe, في ذلك, e ɗun ɗoo, دليل, dalil, يمكن الاحتجاج به, mo tawata no newoo dallinorangol, hujjinorgol. Kono la, na ko faljere. E sahaabaaɓe tato, ɓe fow ko ɗun ɗoo ɓe wi'i. Heɓaaki e maɓɓe lunndiiɗo. Sahaabaajo, si tawii ɓe fotti e konngol, hay si en yi'aali ɗon aaya Alqur'aan ka ɓe tippi, maa hadiise Nelaaɗo ka ɓe tippi, kono no anndaa ɓe wowlirtaa nii tun. Konngol, konnguɗi maɓɓe ɗin ko dalil ka meɗen enen Ahlu Sunna wal Jamaa. فالظاهر, o wi'i kanko ko feeñi ko, ما ذهب إليه الأحناف, ko Hanafiyankooɓe ɓe yahi kon e muuɗum, fa innahu la shar'a illa bi nassin sahih, o wi'i shari'a alaa sinaa hara ko ƴi'al feeñungal, naa ɗum non tun shari'a no addiri e qiyas, qiyas kadi sinaa hara o ƴettu ko zahiriyankooɓe ɓen ƴetti kon. Qiyas no wona dalil, amalu sahabi no wona dalil. Idan, ko ɓuri sellude kon, si tawii on tigi no mari, si o nenni suumaye, yoɓugol suumaye, haa suumaye tawtii mo ɗon, o yoɓaali, tawi le naa nganto, ko welsindaare tun, e anngal haccitegol, yoɓugol, yoɓutugol Alla, ɓay Alla arataa daranoo mo ƴanta mo. Ɗoo o yoɓay haa o gayna. Si himo yaajiraa mo mari ko ñammina, yo ñammin. Fii yo donkintinno. Si tawii non o maraa fus, non haray gasi, yo rewtu ka ɓanndu, yo yoɓu tun, haray fawaaki mo. Kono non si mo mari, haray ko yo yoɓu. Man maata wa alayhi siyaamu. Jooni non, mo maayi tawi korka no fawinoo mo ka o hooraali. Imma kan korka ɗon, ko korka fii kaffaara. Maa ɗun ko korka suumayee, maa ko korka fodaari. E ko ɗii ɗoo tati waɗɗotoo. Ko imma suumayee tawno mo tawi o waawataa hoorde suumayee on, imma ko nawnaare, maa ɗun ko sabu seteyaagal, nganto ɗoo e ngantooji ɗin, o waawaali hoorude. Mayde nden ari lombi hakkunde ɗon e o yoɓugol. Maa ko korka kaffaara fawinoo mo. O waɗaali haa o maayi. Jooni, imo warnoo goɗɗo e hoore kawral, tawi o alaa jiyaaɗo ko o rinɗina, innaa ko yo hooru lebbi ɗiɗi o jokkindira, o welsindii ɗon haa mayde teɓɓii mo ɗon. Maa himo woondunoo, o yani e woondoore makko nden, o woondi o wattaa goɗɗum, tun o waɗi. Maa o woondi o waɗay goɗɗum, o ronki waɗde. O yani, kaffaara fawike mo, himo suɓina hakkunde piiji tati, hakkunde rinɗingol daande, maa ɗum holtingol miskinɓe 10, maa ɗum ñammingol miskinɓe 10. Ɗii ɗoo tati ko ɓurani mo yo waɗu. Si o ronkii non ɗin ɗon tati non, hay gootun e mun, ɗum haray ko e hooru balɗe tati. Jooni non ɗin ɗon fow tawi o waawataa, ɗin ɗon fow, o maraa daande ko o rinɗina, o maraa ko ñamminira miskinɓe 10, itti e sikke ko holtinira ɓe. Jooni, o woni jooni mi hooray. O saati ɗon tun haa mayde jilii mo ɗon kadi. Ɓee ɗoo tato non, maa o fodu, o wi'i, "Alla, si oo ɓiɗɗo an naatoyi Amerik, nani o nangi laawol ngol ɗoo, fewndo ɗoo mo Nicaragua, mo telen ton. Alla, si mi nani o noddoyi lan, o tawi o hewtoyi New York, Alla, mi hoorante balɗe 10. Ƴettugol ma jarna, walla o naata." Wona ɗon balɗe seeɗa tun, ɓe ɗo nodda mo inna, "Miɗo New York ɗo, downtown." Je, alhamdulillahi. O jokka non ñaamara, o yejjita. Ma o yejjinkinno, ɓay jooni haaju makko huntike. O jokka min, "A, Alhaji en, on maako no de, on horay." "A, moddata fewndo ɗum no wuli." O saato, o saato ɗon tun, mayde a wi'a mo fip. Tawa o hooraali ɗen ɗon balɗe. Ɓee ɗoo tato non, ko korka waɗɗii ka ɓe, ɓe yaadi e mum, ɓe maayi, woni honno wattee? O wi'i, "أجمع العلماء," karamokooɓe ɓen no fottani, "على أن من مات," wonde mo maayi, "وعليه فوائت," tawi no fawii mo faatiiɗe, laawiiɗe, "من الصلاة," e julde, "فإن وليه," to tabitii wonde heeduɗo e makko on, siɗɗo makko hiɓɓuɗo on, "لا يصلي عنه," o juulantaa mo dey. "هو," kanko, siɗɗo makko on, "ولا غيره," wonaa goɗɗo goo mo wonaa siɗɗo makko, weldiɗɗo makko, maa ɓeyngu makko, maa ɗum moodi makko si ko debbo maayi, juulantaa mo, ɗum ɗon no fottanaa. Mo no mari waqutuuji fuutiiɗi mo, ɗi o juulaali. Innan jooni on tigi, o ɗaanoo ɗoo, o ɗaanoo 12 heures. O finoya telen 22 heures. Ɗo o, mo jogii ɗo waqtuuji tati, fanaawo, alansara, o futuroowo, ɗii ɗo fof yehi hay geeƴe ɗen. Kono waqtu geeƴe kano lutti. O inna, ah, jooni gasi yo yahu waɗa ɗum ɗa, waɗa ɗum ɗa, waɗa ɗum ɗa, on tumaati, telen 0 heure, on tumaati o juulay ɗi. O wona ɗon wa leere, leere ɗiɗi, ɓernde nden kaloo. Jiloo mo ɗo, ɓe naɓa ko docteur Sow, ɗo hewton ɗum, ɓe no o maayi. O yaade ɗi waqtuuji ɗo, ko honɗum watte? Siɓɓe makko ɓen e yiɓɓe makko ɓen, honɗum watta? No fottana wonde o juulantaake ɗin ɗon, yoɓataake. وكذلك من عجز عن الصيام لا يصوم عنه أحد أثناء حياته. Ko non kadi mo ronki hoorugol, mo ronki korka, tawi o waawata, o taaganaaka korka fes, hay gooto hoorantaa mo fewndo ka wuuri ɗon. Jooni no taake jooni awa ɓay ɓe nawni, ɓe nawni ɗo nawnaare ɗumaniinde, jooni haray awa yo goɗɗo goo yo hooran ɓe. Inna jooni ɓe waawano hoorude suumayee, kadi ɓe nawni, ɓay suumayee non feƴƴi, jooni haray geɗalɓe maɓɓe ɓen yo sennditan ɓe balɗe ko ɓe hooraynoo kon, oɗa ƴetta balɗe 5, oɗa balɗe 6, oɗa balɗe 10, ɓe hoorana mo. Tawa on tigi no wuuri, ɗum kadi no fottana, ɗum ɗon wattaake. Kono, فإن مات وعليه صيام, si o maayi non tawi mo jogii korka, waɗɗiika, وكان قد تمكن من صيامه قبل موته, o laatinoke le tawi o newanike mo, o waawiino hoorugol ka korka ɗo ado o mayde. O heɓi possibilité hoorugol, kono o hooraali haa mayde nden ƴetti mo. فقد اختلف الفقهاء في حكمه, karamokooɓe fiqhuɓe ɓe luutondiri fii ñaawoore oo ɗoo, ko honno watta. Jooni o ñawlike suumay, o ñawlori sabu nawnaare. Suumayee fof o hooraali, tawi mo nawni. Alla walli mo 15 juldaandu, tawi o ndikki fes. Alhamdulillah. Jooni non ɗon waawi hoorde, hiilan waawi. Kono jooni, mi accu haa mi ƴetta ƴiikal. Wona ɗon, juldaandu maaya. Kori hoore, si Alla jaɓi. Sabodu donki, daro maaya. Donkin daro maaya. Jom benti daro maaya. O waawi hoorude tetere, kono o salo. Sabodu paran ara tun, mayde ara ƴetta naɓa. Ko honno o watte ka korka ka o yaadi e muuɗum ɗo e hoore o waawiino hoorugol, kono o hooraali? Karamoko ɓe luutondiri ko honno o gerdante. فذهب جمهور العلماء منهم أبو حنيفة ومالك والمشهور عن الشافعي, ɓee ɗoo yaari, إلى أن وليه لا يصوم عنه ويطعم عنه مدا عن كل يوم. Ɓee ɗoo ɓe o linti ɗoo, ɗum ko Abu Hanifa e Malik, e ko lolli kon e konngol Imaamu Shafi'i, ɓe wi'i ko yo ɲamminane. Ko honno ko ɲamminante? Muddo hun ɲallal, fii ɲallal bee ɲallal. Ko balɗe 30 hoorano, ɗe fof o ɲawlino ɗe. Yo ɓe ɲamminan mo muddo hoy 30. Muddo hun ko hewtaali no ɓuri feccere, hewtaali, ɓay ko muddo hoy koy nayoy woni muudoore. Yani ko muddo hoy koy nayoy woni kilo 2 e feccere. Maana muddo hun no ɓuri feccere kilo seeɗa. Tele wona 600 grammes haa 650 grammes. Ɗun ɗoo, jumhuur en ko non yaari, ko Hanafiyankooɓe ɓen senndindiri hakkunde si ko qamh, ɗun ko blé on, ngawri ndin, e si tawii ko ɲaametee goɗɗo goo. Kamɓe si ko ngawri ndin, ko ɗun non ɓurta fanɗude, e ɗi si ko ɲaametee luttuɗo on. Si ko ɲaametee luttuɗo, ko saa'aare nden fow, muddo hoy koy nayoy. Si tawii ko ngawri, ko muddo hoy koy ɗiɗoy. Jumhuur wi'i fow ko muddo hun gootu. Bi maana ko beru ko goɗɗo ɲaamata haa haara. Kamɓe ɓe inni ko non gerdetee. O inni, والمذهب المختار عند الشافعية, laawol suɓaangol ngol ka Shaafi'iyankooɓe ɓen, annahu yustahabbu li waliyyihi an yasuuma anhu, ko wonde no yiɗanaa waliyyu makko on yo hooran mo. Wa yabra'u bihil mayyitu, mayɗo on no hisira sabu ɗun ɗon, si tawii siɗɗo makko hiɓɓiiɗo hooranii mo, yoɓanii mo on suumayee ɗon, haray ɓoggol ɓortike e daande mayɗo on. O lanndataake ɗun ɗon hannde kadi. Wala yahtaju ila ta'amin anhu, aw it'amin anhu. Hatonjinaa e ñamminangol mo, ko e hoorangol mo. Ɗun ɗoo ko ɗun woni laawol Imaam Ahmad ngol, fii kala o jantaaki ngol ɗoo. E no woodi e Maalikiyankooɓe, fii kala o wi'i kanko o wattito Imaam Maalik. Kono e taalibaaɓe makko buy no tawti ngol konngol ɗoo, wonde haray ko yo hoorane. O wi'i, "Wal muraadu bil waliyyi," ko faandaa ɗoo waliyyu makko on, wonaa hiitantooɗo mo on dey, maa innoowo ko Makka juuloyta juma on. Ko faandaa ko alqaribu, ko ɓattiiɗo mo, siɗɗo makko ɓattiiɗo, proche jo makko on. Sawa'un kana asabatan, foti ko aasibotooɗo, aw warithan, maa ko ronoowo geɓal. Aw ghayrahuma, maa ko wonaa ɓen ɗon, taw tun hay si naa ronoowo woɗɗitiiɗo. Ko ben makko, ko ɓiɗɗo makko, tawa si ɓiɗɗo makko gorko on ɗon ko aasibotooɗo. Ben makko aasiboto si tawi ɓiɗɗo alaa. Wano non foti ko ɓen ɗon, foti hay si ko woɗɗitiiɗo. Wastadallu bima rawahu Ahmadu, ɓe dallinori ɗoo kamɓe ko Imaam Ahmadu filli kon, wa Shaykhaani, e Shaykhu ɓen ɗiɗo, Shaykhul Bukhaari e Muslim, an Aishata, ɓe ittani men Aisha radiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nulaaɗo Allah on maaki, man maata, mo maayi, wa alayhi siyaamun, tawi korka no jokki mo, korka no fawinoo mo, saama anhu waliyuhu, waliyu makko on hooranay mo, yoɓana mo. Zaada al-Bazzaaru lafza in shaa'a. Bazzaar no fillori nii kañun kadi. Bazzaar, Imaamul Bazzaar, ka deftere makko, Al-Bahru Zakhaar, himo ɓeydoy ɗon, o wi'i, si on tigi no faala, si waliyu makko on no faala. Wano woniri yoɓangol mo ñamaande, si mo ñawlinoo neɗɗo, ko si waliyu on no faala, si yoɓa. Ko non kadi, ɗoo kadi, ɓay ko Alla o ñawli, ko waliyu makko on, no moƴƴi yo yoɓu, kono non farlaaki mo. Wa rawa Ahmadu wa ashaabu sunani, Imaam Ahmad no filli, kañum e yimɓe sunnaaji ɓen ɗaa nayo, ɗum ko Abu Daawuda e Tirmidhi e Nasaa'i, Ibnu Maaja, an Ibnu Abbas, ɓe itti Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma, anna rajulan jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, wonde gorko goo arino ka Nelaaɗo. Faqaala, o wi'i, "Ya Rasulallah, ko an yo Nelaaɗo Allah, inna ummi, tabiti wonde yumma an, maatat, maayi, faatike. Kono, wa alayha siyaamu shahrin, hari no fawii mo hoorugol lewru timmundu. Mo mari korka lewru timmundu, ko o hooraano. Afa aqdihi anha, yo mi yoɓan mo ndun lewru, ene, yo mi yoɓan mo ndun lewru?" Faqaala, Nelaaɗo maakani mo, addani mo qiyaas. O wi'aali tun, hii. O addi no o convaincorta netti. O wi'i, "Law kana ala ummika daynun, akunta qaadiyahu?" Si tawii no hara neene maa no marno ñamaande, nde o ñawli goɗɗo goo, a yoɓayno nde? A wonayno yoɓude nde ñamaande? Qaala, o wi'i, "Naam, hii. Si tawii ko ne yumma an ko goɗɗo ñawlino, on tigi arii darike ƴanti, mi yoɓay." On tumaati, qaala, Nelaaɗo maaki, "Fa daynullahi ahaqqu an yuqda." O wi'i, Nelaaɗo maaki, awa, ko ñamaande Alla nden ɓuri handude e yoɓegol. Ɓuri handude nde yoɓetee. Si tawii jakasi ko goɗɗo o ñawli, neene maa ñawlino, a yoɓayno mo. E, jooni non ko Alla o ñawli. Ha, ko Alla ɓuri handude e yoɓeede, sabu na ko kanko ɓuri waawde nanngude. Kala ñawleteeɗo, nannga mo ñawli on waɗa ko faalaa, Alla no ɓuri fow. Idan, ɗum ɗo holli wonde haray on tigi no haana yoɓani. Sahih, hadis on no selli, Sheikh Albani maakiri non. Ko non, wa akhrajahu bi lafzi imra'a, wa duna lafzi ad-din. Ad-dayn. Imaamul Bukhari, Imaam Muslim no yaltini o hadis ɗo kadi. Kono kamɓe, ko sonnaajo arno landi Nelaaɗo. Anndi ɗo ko anna rajulan, gorko. O riwaya Imaam Ahmad e Ashabu Sunan, ɓe wi kamɓe ko gorko. E Bukhari e Muslim no filli wonde ko sonnaajo ari wi'i, "Ene Nelaaɗo, yumma am maayi, hiɓe ñawli korka. Yo mi yoɓu, no yona ɓe nde mi yoɓanta ɓe?" Laaɗo maaki, "Ene, si tawii no hara neene ma no ñawlinoo goɗɗo, a yoɓanayno mo?" O wi'i, "Hii." Ɗon o wi'i, "Fa daynullahi," o wi'i, "Fallahu ahaqqu bil wafa'i." Allah ɓuri handude e yoɓeede, timminaneede. قال النووي، Imaamu Nawawi o maaki, "وهذا القول هو الصحيح المختار الذي نعتقده." O wi'i ngol konngol ɗoo, wonde ko yo o yoɓane, ko ngol konngol ɗoo woni sellungol ngol, ko ngol ɗoo woni suɓaangol ngol suutaa. Ko ngol men fiɓi, men hoolii, men gomɗini. "وهو الذي صححه محققو أصحابنا." Ko ngol ɗoo konngol woni ko sellintinni ɗum e haqinqinnooɓe, seɗooɓe, tesotooɓe ka laawol, ka yimɓe amen wonɓe e Shaafi'iyankooɓe ɓen. "الجامعون بين الفقه والحديث", mooɓindirɓe hakkunde ganndal fiqh e ganndal hadis. Ko ɗum ɗoo ɓe suɓii, ko ngol konngol ɗoo ɓe sellini. Ɓe sellini ngol, o wi'i, "لهذه الأحاديث الصحيحة الصريحة", sabu ɗii hadisaaji selluɗi, laaɓuɗi kadi pos ko tindinta. Ɗoo yeddondiral fotaano e wonde ɗoo. Allahumma sinaa hara ɓee dow ga, Abu Hanifa e Malik, Shafi'i fi qawlin, sinaa hara ɗii hadisaaji hewtaano ɓe. Kono sinaa ɗii ɗoo, ko nassun fi mahalli nisa. O wi'i, "التقدير في البلاد التي يطول نهارها ويقصر ليلها." Eɓɓugol, hottagol e leyɗe ɗe tawata ñallal ngal no juuta haa jemma on raɓɓiɗa. Ka poolji, aray e saa'aaji goo hara suumaye feppondira, tawa ñalɗe ɗe no juuti haa ñalɗe ɗe no waawi wonde leeri 24, hara fof ko ñallal. Maa yaha tawa leere 19 fof, leere 20 on fof ko ñallal. Tawa jemma on ko leere 2, maa ko leere 3, maa ko leere 4. Ko honno ɓee ɗoo hoorirta? Ko yo ɓe eɓɓu. Ɓe eɓɓa e hombo? Maa ɓe eɓɓa e honɗum? Jooni ɓaa ɓe horta jooni ñallal ngal ko leere 24, ɓe horta leere 24. Honno ɓe watta? O wi'i, "اختلف الفقهاء في التقدير." Taban karamokooɓe ɓen taw no fottani wonde ko ɓe ɓe eɓɓa. Jooni kamɓe wonaa naange fuɗugol muta ɓe jokkata. Ko ɓe ɓe eɓɓa. Kono ɓe yeddondiri ko e honɗum ɓe eɓɓata. Woɓɓe inni ko ɓe eɓɓu leere 12, leere 12. Woɓɓe inni o, ɓe ndaaru leydi ɓurndi ɓattaade ɓe, tawa ndin ɗon kan jemma e ñalawma on no fota, ka ɓen ɗon e darni sullagol woo, kamɓe kadi ɓe darna sullagol. Ka ɓe hunti woo, kamɓe kadi ɓe hunto. O wi'i, "اختلف الفقهاء في التقدير في البلاد التي يطول نهارها." Karamokooɓe fiqhu ɓen no yeddondiri fii eɓɓugol ngol e leyɗe ɗe tawata ñallal muɗum no juuta, "ويقصر ليلها", jemma muɗum raɓɓiɗa, "والبلاد التي يقصر نهارها", maa ɗum leyɗe goo ɗe tawata ñallal ngal no raɓɓiɗi pot, "ويطول ليلها", tawa jemma majje on no juuti, "على أي البلاد يكون", ko e leydi hondi ɓe eɓɓata. فقيل, wi'aama, "يكون التقدير على البلاد المعتدلة التي وقع فيها التشريع كمكة والمدينة." Ɓe wi'i, ko hombo ɓe eɓɓata e mum, ɓe ñemba, tawa ka ɓen ɗon hatti sullagol wo ko ɗon ɓe hattata kamɓe kadi. Ka ɓen ɗon hunti wo ɓe hunto, wo ko e leydi ndi tawata no nanondiri, mu'tadila, leydi feppondirndi, maanaa jemma on e ñalorma on no fota. Tawa وقع فيها التشريع, Tawa sharia on ko e ndin ɗon yani, maanaa sharia Allah on ko e ndin ɗon cippi e Nulaaɗo on. O wi'i ka Makkata wal Madina, wano Makka e Madina. Jooni ko ɓe ndaaru Makka. Ka Makka ɓe inni awa ko haa ɗoo sulletee wo, kamɓe kadi ɓe hatta ɗon. Ka Makka ɓe inni taƴe wo, ɓe noddini futuro wo, kamɓe kadi ɓe huntoo. Wa qiila, wi'aama, ala aqrabi biladi mu'tadilatin ilayhim. Wi'aama naa Makka e Madina ɓe ndaarata de. Ko leydi ɓurndi ɓattaade ɓe, tawa ɗon jemma e ñalawma on no yuɓɓondiri, no nanondiri, no fota. Ɓe baaso e ɓen ɗon, ka ɓen ɗon wi'i, "As-salatu khayrun minan nawmi" wo, ɓe acca ñaamugol, ka ɓen ɗon noddinani futuro wo, kamɓe kadi ɓe huntoo. Heddi ko addaani, no woodi wi'ɓe ko ƴetta leer 12. Ɓe kontu ñallal ngal leer 12, ɓe leer 12 ɓe hooru. Ka ɓe timmi leer 12 ɗo, ɓe taƴa. Ɗiɗo fof kala ko ɓe ƴetti, no yonana ɓe. Si ɓe ñembii Makka, ɓe jokkii Makka, ka Makka wi'i, "As-salatu khayrun minan nawmi" wo, ɓe hatti ɗon sullagol. Ka Makka noddini futuro wo, ɓe huntike no moƴƴi. Si ɓe ndaari leydi ɓurndi ɓattaade ɓe, kono la Allah ka leydi ɓurndi ɓattaade ɓe, ko ɗon ɓuri. Ɓe annexike ɓen ɗon, na ella. Si ɓe ƴetti leere 12, ko gootum fof ko taqdir. Fow ko hottagol, nassu araali, laaɗo maa kaali fii ɗum ɗo fes. Taban ɗum ɗo e leyɗe goo, wano Europe ɗo aray e sa'aaji goo, tawa maana ñallal ngal tawa no juuti moƴƴi, ñallal ngal no yahi haa leere 16, 17. Feppondira ko suumayee, leere 17. Honno ɓe watta? O ɓe hooray. Maadaama tun jemma on heɓoto jemma, wano leere tati, leere nay, no waɗɗi hara ñallal ngal fof ko juuti kon yo on tigi wakkilo. Heɓay baraaji buy. Kono bee ɓe hoora. Naa ɓen ɗon wona e wooleede fii mun. Ko ɓe tawata wonde ñallal ngal no waawi wonde e lewru fof ko ñallal. Tawa naange mutata. Ka ɓantiɗaa o e naange. Ka pool jigaano wona lebbi ɗiɗi. Ñallal wona lebbi ɗiɗi fof ko ñallal gootal. No waawi wonde hara jemma on kadi wano non. Ko ɓen wona e wi'eede o taqdir ɗo de, ma hara ɓuray ɗo 24 heures. Tawa jemma heɓataa ko e nder 24 heures on. Jemma arata, niɓɓitataa e nder 24 heures on. Ko ɓen ɗon wi'a haray ɓe waawi eɓɓude e no wi'irɗen ɗo ni, suwa ko ɓe jokka Makka, ɓay jooni alhamdulillahi, ko anndirte piiji ɗin kon no woodi, ma ɓe ndaara leydi, ɓe annexo e leydi ɓurndi ɓattaade ɓe, ndi tawata jemma e ñalawma muɗum no fota. Laylatul Qadri, jemma koddoriyee. O jemma ɗo, jemma ɓural, jemma teddungal, jemma mo Alla sowata moƴƴereeji waɗaaɗi e muɗum, ko o sowata ɗum e jemma woo jemma. Ko e ɓural Alla e yurmeende makko, o waɗani enen mofte Nelaaɗo ɗen, ɓay enen ngurndan men ɗan juutaa, himo muuyani en yen heɓu buy, o waɗani occasion ji, tawa a waɗay seeɗa ni heɓa bus. No jeyaa e ɗin occasion ji ɗi o waɗani en Laylatul Qadri. O inni tawa fadlu haa ɓural Laylatul Qadri on. Laylatul Qadri, o jemma ɗo, afdalu layali as-sanati, ko o ɗo jemma ɓuri moƴƴude e jemmaaji hitaande nden fop. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗo on ka o wi'i, "Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wa ma adraka ma laylatul qadr. Laylatul qadri khayrun min alfi shahr." Inna, o wi'i, menen, anzalnahu, men cippinii nde Alqur'aanaare, fi laylatil qadri, e jemma koddoriyee on. Wa ma adraka ma laylatul qadri, ko honɗum anndinte kon laylatul qadri? No mawni. Ma adraka. Arabu si mabbinay kono min, wa ma adraka ma hadha. Hee! Ko honɗun anndin ma ko woni ɗun? Sa annduno ko woni ɗun. O wi, Laylatul Qadri, o jemma koddoriyee, khayrun min alfi shahrin, o no moƴƴi ɓuri lebbi 1000. Bi ma'ana, moƴƴere waɗaaɗo e on jemma ɗon no ɓuri sifa nden moƴƴere si waɗaama e nder lebbi 1000, tawa on jemma ɗon alaa e majji. Ɓural. Ay, al amalu fiha, gollugol e nder on jemma ɗon, mina salati, woni ko julde nden, wa tilawati, e janngol Alqur'aana dursito, wa dhikri, e jantagol innde Alla, ma waggol sadaka, ma kala ko on tigi waɗi. Khayrun, ɗun no ɓuri moƴƴude, minal amali, e ɗi gollugol sifa wano ɗun ɗon, fi alfi shahrin, e lebbi 1000, laysa fiha laylatul qadri, tawa laylatul qadri alaa e nder ɗin lebbi 1000 ɗon. Sanni bonus, ko ɗun ɓe huulannooɓe vendredi fii rechargugol, fii heɓu bonus, ɓe no foti e huulangol laylatul qadri de, sabu na ko ɗon woni bonus o. Hein? O wi'ugol 100% ma 200%. Ɗo non, 1000, ko on ɗum, on ɗo, yani, ko, yani, ko on tigi golli ɗon, si Alla jaɓi no ɓuri, ko on tigi golli e nder duuɓi 80, e mi anndaa ko duuɓi 3, e lebbi 3, e balɗe 3, e wano non. Wallahul musta'an. Ɗum ɗo ko ɓural, ɗum ɗo ko bonus. Gasa ngurndan goɗɗo, woɓɓe, yani, ɗuuɗuɓe ɓen e mofte Nelaaɗo ɗen, ɓe heɓataa duuɓi 83. Ha? Idan ɗo ko ɓural. Istihbabu talabiha. Yiɗegol ɗaɓɓugol on jemma ɗon. Wa yustahabbu talabuha, no yiɗaa ɗaɓɓutugol on jemma ɗon, fil witri, ka fuujaaje, minal ashril awakhiri, ka 10 sakkitoro, min Ramadana, e morde suumaye. Ɗaɓɓita on jemma ɗon, huulana on jemma ɗon, e nder ɗii jemmaaji wonɗi ka fuuji ton, e nder 10 sakkitoron, ɗun ko 21, e 23, e 25, e 27, e 29. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يجتهد في طلبها في العشر الأواخر من رمضان. Gomɗii Nelaaɗo Alla on wonino himo wakkilotonoo, himo tinnotonoo, yajtahidu. Mo wakkilotonoo في طلبها, fii ɗaɓɓugol oo ɗoo jemma, في العشر الأواخر, ka 10 sakkitoro, من رمضان, e suumayee. وتقدم, ariino ɓaawo to, أنه كان إذا دخل العشر الأواخر, wonde kanko Nelaaɗo, si tawii o 10 sakkitoro e suumayee naati, أحيا الليل, o wurnitay jemma on, وأيقظ أهله, o finna ɓeynguure makko nden kadi, ɓe fow ɓe wurnitida jemma on, وشد المئزر, o haɓɓito haa tiiɗa maa o pottito rewɓe few. On ɗon hadiisi feƴƴiino, on no fotta e sellugol muuɗum. أي الليالي هي؟ Ko e jemma hombo oo ɗoo jemma Laylatul Qadri woni? E nder jemmaaji ɗin, ko e jemma hombo? للعلماء آراء في تعيين هذه الليلة. Karamokooɓe no jogii pehe luutondirɗe fii toɗɗagol on jemma, ko honde? فمنهم من يرى أنها ليلة 21. No woodi e karamokooɓe yi'uɓe wonde on jemma ko jemma 21 on. ومنهم من يرى أنها ليلة 23. No woodi e karamokooɓe yi'uɓe wonde Laylatul Qadri ko jemma 13 on. Jemma 12 no weetude tati. أنها ليلة 23. 23. 22 no weetude 23. Woɓɓe ko ɗum fiɓi. ومنهم من يرى أنها ليلة 25. Woɓɓe goo yi'i on jemma ɗon ko jemma 25 on. ومنهم من ذهب إلى أنها ليلة 29. No woodi e karamokooɓe yaaruɓe wonde on jemma ɗon ko jemma 29 on. ومنهم من قال إنها تتنقل. ومنهم من قال إنها تتنقل, no woodi wi'uɓe on jemma ɗon o eggay في ليالي الوتر, ka jemmaaji fuuja, من العشر الأواخر, ka 10 sakkitoro e suumayee, eggay wonde hitaande goo ara ka 21, Hitaande goo aroya ko 25, wonde aroya ko 23, wonde ara ko 27, wonde ara ko 29. O wi'i, wa aktharuhum, ko ɓuri ɗuuɗude e karamokooɓe ɓen, ala annaha laylatu 27. Ko ɓuri ɗuuɗude e karamokooɓe ɓen no yaari wonde on jemma ɗon ko jemma 27 on. Jemma 26 no weetude jeɗɗi, ko ɗon, ɗum ɗon ɓuri e lollude. Wano Ubay ibn Ka'bin, kanko o woondayno wonde ko on jemma ɗon. Kono ko selli kon, wonaa obligatoire on ɗon. Ko wi'aaɗo ko eggayɗo kon, ko ɗum ɗon woni ko selli kon. Rawa Ahmadu bi isnadin sahih, Imam Ahmad no filli e tuugorde sellude, an Ibni Umara, o itti Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, qaala, Abdullah ibn Umar wi'i, qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nulaaɗo Allah on maaki, man kana mutaharriha, mo woni ko ɗaɓɓitoowo o jemma, taharri ko huulangol, ko yurnagol ɗaɓɓita haa wi'a cak, falyataharraha, yo ɗaɓɓutu jemma on, laylata 27, e jemma 27 on. Mo huulana yo huulan ɗo. Wa rawa Muslimu wa Ahmad wa Abu Dawuda wa Tirmidhi wa sahhahahu. Ɓee ɗoo fof no filli, Tirmidhi wi hadis on no selli. An Ubay ibn Ka'b, o itti Ubay ibn Ka'b. Annahu qala, wonde kanko o wi'i, wallahi alladhi la ilaha illa hu. Mi woondirii on mo reweteeɗo e goonga alaa sinaa kañum, innaha la fi Ramadana, wonde on jemma ɗon ko e nder suumayee o woni. Yahlifu ma yastathni. Himo woonda kadi o tintinnaali. O wi'i, wallahi inni la a'lamu ayya laylatin hiya. O wi'i, wallahi min miɗo anndi ko jemma hombo woni on jemma Laylatul Qadri. O wi'i, hiya al-laylatu allati amarana Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qiyamiha. O wi'i, on jemma le ko on jemma mo Nelaaɗo yamirnoo men yo men immo men daroo men juula e makko. Hiya laylatu 27, on ko jemma 27. Wa amaratuha, maande ko hollata ko on jemma, maande mun on, an tatlu'a ash-shamsu, ko nde naange ngen fuɗata, fi sabihati yawmiha, ka bimbi ñallal on jemma ɗon, baydaa, tawa naange ngen no rawni, la shu'a'a laha, nge maraa simsimndi. Ɗum ko watta ɓikkoy naange ko fijata ko. Woy taway nge henti, sa ndaari nge a yi'ataa no maƴa sera magge. Wo ko ɗum woni maande. Ko ɗum woni madhab makko on kanko ko ɗum ɗo, kono kanko tun weddori ɗum ɗo e sahaabaaɓe. Taban, Nelaaɗo o maakiino e hadis o addaani on hadis ɗo, Nelaaɗo o hollano jemma on. Kono woɓɓe sonki, o yahi moƴƴintingol hakkunde maɓɓe. O gayni tun, o wi'i, "Ene, ko honde de? Ko jemma hombo de?" O yejjiti fes. O wi'i, "Mi hollande, kono mi yejjiti." Lanni. Kono ko moƴƴere. Ko sabu honɗum Allah subhanahu wa ta'ala suuɗi on jemma? O no toɗɗaade mo ina ko jemma kaarijo. So toɗɗinoke mo, yimɓe ko on jemma tun wakkilotonno. Ɗo non ɓay wi'aama yen ɗaɓɓutu tun ka 10 sakkitoro, tentini ka fuujaaje. Ko ɗum en waɗa e qiyamul layli e 10 sakkitoro on fof. Ko neɗɗo wakkilike e nder jemmaaji jeenay, ma jemmaaji 10. Baraaji ko heɓata kon e wakkiliɗo nder jemma gooto na gootum. Idan, ko sabu ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala o suuɗi mo, ko fii en wakkilo, ɗaɓɓiten. Qiyamuha wa du'a'u fiha, daragol e on jemma ɗon juula e makko, kañum e du'a toragol Allah subhanahu wa ta'ala e nder on jemma ɗon. Ara non ɗum, rawa al-Bukhari wa Muslimun, Imam al-Bukhari, Imam Muslimun no filliti. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, ɓe itti Abu Huraira, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal, wonde Nulaaɗo Allah on o maaki, "Man qaama laylatal qadri," mo darike o juuli, o wurniti jemma Laylatul Qadri on, iimaanan sabu gomɗingol Allah, wahtisaaban e tanƴinagol baraaji ɗin ka Allah, Ghufira lahu, o yaafete ma taqaddama, ko ardinoo kon, min dhanbi, e bakkaatuuji makko ɗin. Mo Alla hawrindinni e jemma Laylatul Qadri, o immi e jemma on, o juuli, o rewi Alla e nder jemma on, tawa ko waɗi ɗum ko gomɗingol, hoolagol wonde pellet ko Alla yamiri ɗum, ko Nelaaɗo yamiri ɗum. O hooloo kadi, o hoɗɗoo pellet Allahu subhanahu wa ta'ala, si a waɗii ko o wi'i maa kon, pellet o yoɓete, o yangataa ma meere fus. Alla yaafoto bakkaatuuji on tigi attinori ɗin. Ɗimmun ɗum, wa rawa Ahmad wa Ibnu Majata wa Tirmidhi wa sahhahahu. Ɓee ɗoo tato no filli oo ɗoo hadis, Imaamu Tirmidhi wi'i himo selli. An Aishata, ɓe itti e Aisha radiyallahu anha, qalat, neene men Aisha o maaki, qultu ya Rasulallah, min ene, ko an yo Nulaaɗo Allah. Ara'ayta in alimtu ayya laylatin laylatul qadri. Ndaari, si tawii mi anndii jooni ko jemma hombo woni jemma Laylatul Qadri, ma aqulu fiha, ko honɗum mi innata e on jemma ɗon? Ara'ayta, hollin, ndaari, enee doo, enee Nelaaɗo. Jooni, si tawii mi anndii ko jemma hombo woni Laylatul Qadri, ko honɗum mi innata e nder on jemma ɗon? Lanndal, su'alun fi mahallihi. Lanndal fotaangal e lanndeede ka. Qaala, Nelaaɗo maaki, quuli, wi'oy e on jemma ɗon, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Alla, an ko a yaafotooɗo, hiɗa yiɗi yaafagol kadi, yaafo lan. Du'aa on o juuta, kono si Alla jaɓii mo, haray on tigi haaju makko feewi. Alla, an ko a yaafotooɗo. Pellet, Alla ko a yaafotooɗo. Inna Allaha huwal ghafurur rahim. Ko a yaafotooɗo. Hiɗa yiɗi kadi yaafagol. No wela Alla yo yaafo jeyaaɗo makko on, haa ko ɗum waɗi, en anndi hadis ari, on Alla subhanahu wa ta'ala o wi'i, si tawii jooni neɗɗo o ƴetti njooɓa makko fof ko o ñaamata, ko o yarata, o waɗi e hoore mbaɗɗateeri makko. O yahi ka buruure tuululu. O yaha haa o inna, "Moodi, mi ronki yo mi fowto yandi." O yi'a lekki ɗon, ki ɗowdi mum ɓuuɓi. O cippo, o waalo ka ley lekki ɗon, o acca puccu makko ngun maa ngelooba makko mban. Hay wurin ko o hawji kon o cippinaali donkun kun, o accano ka hoore, ko fowto seeɗa ɗum mi feƴƴa. O waalo tun, niikinoo ko on ƴetta mo, o ɗaano. O maƴoya, o tawa mbaɗɗateeri yahiino, yaadi e ko ñaametee e ko yaretee fof. Jooni non hoɗo alaa takko ɗon fof ko e buruure tuululu. Hawta o sintira. O doga wona ƴawgo, yaa felle to ƴawa, o ndaara waaron ka. Alaa ɗo. O doga ko to kadi o ɗa. O yaha o taƴo fes, o inna ɗo, o, c'est fini. Ɗo jooni, o inna ɓay ko mayde nden. Yo mi ar, mayde tawa mi ka mi waalinoo ɗo. O ara o waalo ɗon, o awlo ñaamo ngon, o habbo mayde nden. Wona ɗon tun, ɗoyngol no jogii doole, ɗoyngol wi'a mo kep, o ɗaano. O ɗaano tun, mbaɗɗateeri makko woni ara, arda e ko ñaametee, ko yaretee, hara huunde yanaali, ara haa takko makko ɗon daro, ɗon fanka. O maƴƴiroya ni, o ɓonta gite makko seeɗa seeɗa tun. E ko kambani? E hino kadi ko mbarondinoo kon. O umbara, o nanga ɓoggol ngol. O inna Alla ko a maccuɗo an, ko min jeyi ma. Hakken ko welti kon, o yiltindira muraad ɗin fes, o falja fes. O du'ano wi'ude Alla, ko an jeyi mi, min ko mi maccuɗo ma. Kono hakken ko hawji kon, o yiltindira piiji ɗin. O wi'i Allahu subhanahu wa ta'ala no weltora tuububuye jiyaaɗo makko on, si o bonni mo, o tuubi, ɓuri ko oo ɗoo weltori mbaa ngelooba muuɗum e oo ñaametee makko e njaram makko. A anndi Alla himo yiɗi yaafagol ka. On tigi na non jooni, fa'fu anni. Yaafo lan. Ɗum ɗoo holli wonde Alla subhanahu wa ta'ala, sa toroto mo, a mantay mo taho, haa gayna non wowla ko faalaɗaa kon. Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa. Ɗum ɗoo ko mantugol Alla. Alla ko a yaafotooɗo. Hiɗa yiɗi yaafagol. Inna non fa'fu anni, yaafo lan non. Ɗo buy noddiray inɗe Alla ɗen, ɓe nodda haa, kono ɓe ronka wowlude ko honno ɓe faalaa yo waɗan ɓe. Goonga ɓe heɓii baraaji mantugol Alla, jarna Alla. Inna, "Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif." Jemma fof no wirdo, "Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif." Kono innaali, "Ultuf bi." Ko an yo newiiɗo, ko an yo newiiɗo, ko an yo newiiɗo, ko an yo newiiɗo, ko an yo newiiɗo. Immo yaha. O laali yo waɗane neweende. Awi jooni, waɗana neweende. Ya Razzaaqu, ya Razzaaqu, ya Razzaaqu, ya Razzaaqu, ya Razzaaqu. Ko an yo arsikoowo, ko an yo arsikoowo, ko an yo arsikoowo, ko an yo arsikoowo. Immo yaha. Ko ɗum faalaɗaa, ya akhi? A wowlaali ko faalaɗaa ko. Goonga, manti Allah, jarni Allah, heɓay baraaji ɗum ɗon. Kono non a wi'aali waɗane hay huunde de. A wi'a, "Urzuqni, arsikan." Ko an yo arsikoowo, arsikan. Ko an yo dandoowo, dandan. Ko an yo okkoroowo, okkoran. Ko an yo malnoowo, malnan. O hadis ɗo, imo selli, Cheikh Albani maaki ka Sahih Sunan Tirmidhi, o maaki hadis o no selli. Idan yo neɗɗo hebbingol konngol ɗo e nder jemmaaji 10 sakkitoron ka suumayee, o inna, daa'iman o inna, "Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Woɓɓe ɓeyda, "Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni." Lafzu on ɗo, karimun alaa ton. Fii kala ka maana na bona, kono waggol taqayyudu beru ko Nelaaɗo maakunoo kon, hatta ɗon ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, ɓay ko yaafotooɗo, himo yiɗi yaafagol, yo yaafo en bakkatuuji men ɗin fow, yo malnu en, yo moƴƴin alhaaliiji men ɗin fow, yo faamin en ka diina faamu selluɗo on, o arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en ko wonno en golli kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. O yimɓe ɓe janngo ɓe arti, tawa ko hey ko ɓuroojo no woodi. No woodi artooɓe ɗo, hara ɓe jogii ganndal moƴƴo. Kono, so a ndaari ka gollitirgol, tawa e an tigi ɗa yawani. Tawa e ko baasi alaa, baasi alaa, ɗum hafi. Piiji buy ko tawata no tabiti ka diina, ka sunna, hakkitande maɓɓe alaa. Tawa no jogii mustawa. Waawi haa no jogii diplôme ji excellent. Woɓɓe ara ko wonno iltizam, no gollitirde ɓen ko anndi ko, kono tawa niveau alaa fayda. Fayda mo yaadaani ka leyɗe Arabu e niveau seeɗa, mabda kelmi seeɗa, kala ko heɓirta ɗum ɗo. Ko wasmi ɗo, rewɓe mon sukaaɓe ɓen, taw on tigi hawti yimɓe miɗo yaha janngo ka leyɗe Arabu, eto heɓa base ka. Sinaa no a yaha ɓe wowla ronka famde hunjoɗaa ɗum ɓe no feƴƴinira. Arta fayda tawa artuɗaa ko njoowa mo wula hay seeɗa. Tawa ɓe innay ko maayo, kono sa waɗi kollu tawa ko mutata. Ɓe tawata ko jogii niveau moƴƴi. Tawa kadi no waɗi iltizam, machallah, ko beru ko wi ay waɗe kon. On tino wakkili. Yani no wonaa ɓe buy. O ɗo suka noon no jaari. Alhamdulillahi mo a sikkata ko suuda mo janngi. Ɓay janngoyɓe wono Sudan en, Misra en, Maroc en, Tunisie en, Algérie en, wallahu musta'an. Ɓe jogii muskila mawɗo hakkunde amen. Ay, en tummbondire tawa piiji ɗi metti fii haa. Fayda neɗɗo ko janngoɗaa ɗum no ɓelno way wo. Fayda ko non an kadi wata. Fay ko taalibaajo omo jokkay karamoko makko. Ɗum on janngo e Syrie, Lubnan. Ko ɓeeɗo ɓe janngi hara ko juuɗe suufiyankooɓe ɓe janngi. Suufi Arab kadi jogii suufiyanko ko lanndata. Jogii suufiyanko tawa ko wulaatu suufiya kadi. Hara ko suufiya, suufiya. Fayda yaltuɓe diina. Aya janngo e juuɗe ɓe. Ko neɗɗo ko mari kon, ko ɗum o longinde. Taalibaajo fayda ko longina ko ɗum waɗi. Ɗon tigi sugu ko karamoko ɓe wi ko, "Inna hadha al-ilma diinu, fadru man ta'khudhu minhu," ko non. Ka diina ko, yani, ganndal ngal, ngal woni. Ndaaru ko e juuɗe on mo janngata. Oɗo suka so heɓɓe feere on, sukaaɓe wonɓe, en tout tullabul ilm, heɓɗo feere no naftora e makko o, waawi naftora e makko. Tin majaalu lugha, kelli haa ka lugha e qiraa'at e ɗum, on ko hoore heewnde tew. Wa jazakumullahu khayran. Ɓee ɗoo lanndi jooni mo inni kañum tun, o wi'a o accitii ɓeyngu makko. Kono hara naa ɓeyngu makko o wowlani. O wowlanaali kadi esiraaɓe makko. O noddaali mo ko baaɓe o wowli. O inni o accitii ɓeyngu makko dey. Haray ko honɗum woni ñaawoore nden? Ko accitande. Nden no accitande nde kontaa fes. Yani konngol ngol tawata ko huutorte ko fii accitugol ɓeyngu mun tun. Ngol ɗon, si on tigi wowlii ngol, haray o nanngiraama. Yimɓe no woodi ɗon, yimɓe alaa ɗon. Allahumma, si o yedditoyi, o wi'i kanko o accitaali dey, ɓay haray seedeeɓe alaa. Hay si tawii ɓeyngu makko no ɗon, o wi'i ɓeyngu makko, "Mi accitii ma." Ɓeyngu makko inni, "E, awa, mi yahii ka mawɓe am ɓen." O yaha o yeetoke mawɓe makko ɓen tun. O yaha inni, "Min haa hannde meeɗa accitugol ɗoo." Anndi yettosooɓe buy no heewi ka waɗi ɗum. Kamɓe ɓeyngu maɓɓe ɓe accita. Ɓe hara naa nde wootere, naa nde tati. Si hewtoyaama, jooɗoyaama yewtere, o yedda fes, "Min o tooñay lan. Wallay o, taw tewto ko o wolta ko. Min ko mi feetoro si mi waɗa ɗum." Hara Alla no anndi o waɗi. Ɗoo, si ɗum arii ko yo woondine. Awa, a wi'u billahi, wallahi, tallahi, a accitaali mo. So o wondi, o terto de e alhaali makko on ton. Naam. Si o? Ko jannguɗen ɗoo hanki kon, zihar mo wi'i watti ɓeyngu muɗum yumma mum, maa ɓe gasta jombude ɓen. Ngol konngol ɗum tun, adanay mo bakkaatu. E ko munkar min qawli wa zuur. An gasa ngol adantaa mo bakkaatu. Kontaaki kadi accitande, kono non ngol addani mo sanction. Bakkaatu on ko so yiidi e ɓeyngu makko, tawi o waɗaali kaffaara. Ɗon haray mo jogii bakkaatu. Kono konngol munkar, konngol añiningol, kaanungol, no gasa fi haddi zaati, konngol ngol fi haddi zaati, ngol addantaa mo bakkaatu. Kono non ngol addanay mo sonja. Ah, ɗum ɗon no hatonjini. Ani okkitirgol teral, ɓe ko ɓe lanndi ɗoo ka wonɓe siifude ɓen, honno ñaawore okkitirgol teral muɗum? Ngal ɗon lanndal no hatonjini e fense fensennagol. Si ko teral ngal artata, ngal ɓanndu ndun produisata ngal, ngal arta, ɗum no jogii ñaawoore mum. Teral ka tawata si taƴaama, no waawi artude, wano jope, si e heyre, to, si ɗum taƴaama, arta, fuɗitay, wilitay haa arta wonta ka wonnoo ɗon. Si ko ɗum ɗon haray ella alaa. Kono no woodi tere ɗe artata wano ɓooƴere. Si on tigi okkitiri ɓooƴere mun nden, goonga ɓooƴere wootere no wuura. Kono non haray ko oto mo alaa pneu secours. Ko Alla waɗiri ɗiɗi kon, wonaa sama kala na o fija. Ko tawata si ɗum ɗaa ɗumannike ɗaa ɗumantinoto. Haray okkitirgol teral muuɗum ngal tawata si ittaama, ngal wattataako, karamokooɓe ɓen no ɗaɓɓiti ɗum moƴƴi, majaamiul fiqhiya no ɓe darii, ɓe ɗaɓɓiti ɗum moƴƴi, ɓe yurnii muraadu moƴƴuru. Ɓe inni jooni no dagora e alhaali. Tawa woɓɓe goo no wi'i dagataako few okkitirgol teral muuɗum, tawa no wuuri. Woɓɓe inni no dagii, kono ɓe inni ko condition ji, ko shartiiji. Taho, tawa ittugol ngal teral ɗon e makko kanko weeɓitataa ngurndan makko ɗan yeebagol. Ɗon goo. Maana ɗum ɗon wontaa sabu makko. Ɗiɗi on, tawa hatonjinɗo e teral ngal on nun himo nii fewndo himo hatonjini si o heɓaali ngal teral ɗon no gasa ɗum ɗon wonay sabu makko. Wonaa okkitirgo inna maray ton, haa tuma goɗɗo goo heɓi hatonjinɗo woo. Ko taw hatonjinɗo on no ɗum fewndo ni himo ni himo waali. Ko ɓooƴere mun nden boni on no waali ni ko ɓooƴere o haɓɓi. Fewndo ko wona e sansaneede ndiyan, ko dialyse o wona e sansaneede ƴiiƴan, ko dialyse o wona e waɗaneede. Ɓen ɗum tawa kadi on tigi ƴettaali jawdi e mum. Na yeeyugol. Ko yon tigi okku. Faman ahyaha faka'annama ahya nnasa jami'an. Ɓe waɗi e ɗi condition ji ɗo, haray no dagii ka on tigi okkitira. Amma on okkitirgol ƴiiƴam, ɗum ɗon no yiɗaa, no dagii, no moƴƴi, puisque sa okkitiri ƴiiƴam, ɓanndu ndun artira kadi ƴiiƴam ɗan wano non, ɗum ɗon wonaa ko ella alaa e muɗum, wa billahi tawfiq.